Naatsiiat nunatsinneersut tunisaanerulernissaannik Naalakkersuisup Kalistat Lundip oqariartuuteqarnera Kalaallit Nunaanni Brugsenip aamma Pilersuisup taperserpaat. Det kunne vi godt gå hen og lave. Ussassaarutigalugu suliniuteqarfigisinnaalluarparput. Allanittaaq ilanngutassaqassalluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qaqortumi Narsamilu qimarnguit akileraarutiniit ukiumut 1 million koruunit missaanik tapiiffigineqarsimapput. Ammasarsimanersullu Isumaginninnermut Pisortap Isumaginninnermulluunniit ataatsimiititaliami siulittaasup erseqqissumik akisinnaanngilaat. Qimarnguit imminnut ingerlattut Kommune Kujallermi marluupput. Kisianni soorlu pappiaraannakkut. Qimarnguit marluk Qaqortumiittoq Narsamiittorlu inatsisitigut pisussaaffitik malillugit sulerisimanerminnik uppernarsaammik nassitsisimanngillat. Aamma ingerlatsinissamut tapiissutinik kommunimut qinnuteqarsimanatik. Taamaattumillu Kommune Kujalliup qimarnguinnik suleqateqarnini atorunnaarsippaat. Kommunalbestyrelsip ukioq manna juunip 19-ianni ataatsimiinnermini ullormut oqaluuserisaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Tassani allassimavoq ukiuni 2021-mi aamma 2022-mi qimarnguinnit ukiumut nalunaarusianik kommuni tigusaqarsimanngitsoq. Tamanna tunngavigalugu persuttaartissimasut ilumut qimarnguinnik atuisinnaasimanersut apeqqutaalerpoq. Paasisakka malillugit qimarnguit matoqqasimanngillat maanna aamma ammapput. Isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olsen aamma erseqqissumik akissutissaqanngilaq. Akerlianik angutit pingaartumillu arnat meeraallit persuttaartissimasut ukiuni taakkunani qimarngusinnaasimanersut naluaa. Naatsorsuutinik tigusaqarnikuunnginnatta apeqqut akisinnaanngilarput. Taassuma ilanngullugu oqaatigaa kommunip ilaqutariinnut sullissiviata qimarnguit ingerlatilerai. Qimarnguillu matuersaataa juulip qeqqani tiguneqartut nassuiaatigalugu. Qimarnguit taakku marluk ingerlanneqarneranit ukiumoortumik nalunaarutinik naatsorsuutinillu tunniussisoqarsimanngikkaluartoq 2022-mi Kommune Kujalliup naatsorsuutai malillugit qimarnguit taakku marluk ingerlanneranut 900.000 koruuninik tapiisoqarpoq. Qaqortup eqqaani pinngortitami nuna ikuallattoq innuttaasumit tallimanngornermi unnukkut kalerriutigineqarpoq. Ikuallanneralu arfininngornermi unnukkut aatsaat qaminneqarsimalluni. Nuna ikuallattoq arsaattarfiit qulit 15-illu angissusaattut annertutigisoq qatserisartut nalunaarutigaat. Qulimiguulik ikiortiliullugu ikuallattoq qaminneqarpoq. Qatserisartut Qaqortumeersut sisamat pingasullu Narsameersut qamisaapput. Nuna qanoq isilluni ikuallalersimaneranut suut pissutaanersut politiit suli oqaatigisinnaannginnerarpaat. Kujataani nuna panertorujussuusoq ajutoorfiusumi aqutsisup Karl Larsenip oqaatigaa. Nunallu ikuallaffiusup piffissami qaninnerni nakkutigineqarnissaa pilersaarutaavoq. Innuttaasullu innilerinermi mianersornissaat kaammattuutigineqarpoq. Qatserisartut qamisaasut sammiinnarallassavagut. Tasiilamimi eqqaavissuaq ippassaq aamma ikuallaleraluarpoq. Akunnerilli arfinillit qaangiummata qatserisartunit qaminneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Tasiilami eqqaavissuaq sapaammi ualikkut pingasup qaangilaaraa ikuallattoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarfigineqarput. Kassit naqitsineq kianneralu pissutaallutik eqqaavissuarmi eqqakkat nammineerlutik ikuallalersimasut Tasiilami politiini politikommissæri Steen Skovlindip oqaatigaa. Ikuallannerli akunnerit arfinillit qaangiunneranni unnukkut qulingiluap qaangilaarnerani qaminneqartoq ilanngullugu paasissutissiivoq. Ikuallannermut atatillugu inunnik uumasunilluunniit ajoqusertoqarsimannginneranik politikommissæri ilisimatitsivoq. Upernaviup eqqaani Aappilattumi arfininngormat unnukkut aamma ikuallattoqarpoq. Aappilattumi illup ikuallannerata kingunerisaanik angut putsumik najuussuisimasutut annertunngitsumillu uutitersimanini pillugit Upernavimmi napparsimaviliaanneqartariaqarsimavoq. Illoq nungungajavilluni ikuallappoq. Inunnilli allanik ajoqusertoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Nunanit allanit, tassa Sloveniami ajunaarnersuaqarnera pillugu nutaarsiassiissagatta. Sloveniami sisamanngormat tallimanngormallu siallerujussuarpoq. Allaat nalinginnaasumik qaammatip ataatsip iluani siallertarnerata annertoqataanik tallimanngormat ullornaanngitsorluunniit siallerluni. Ajunaarnersuillu ukiut 30 ingerlaneranni ajornerpaartarigaat. Razmere so res katastrofalne in prav je, da Ministeriuneq Robert Golob oqartoq DR.dk-mit allaaserineqarpoq. Sloveniamilu qarsutsisoqarnera 3,75 milliardi koruunit nalinganut aseruisoq ministeriuneq Robert Golob naliliivoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Makkua kalaallit naatsiiaataasa nunatsinni tunisaanerulernissaannik Naalakkersuisup Kalistat Lundip oqariartuuteqarnera pisiniarfiit Kalaallit Nunaanni Brugsenip aamma Pilersuisup taperserpaat. Naatsiiat nunatsinneersut ukiuni kingullerni atuisunit pisiariumaneerullutik igiinnarneqartarnerat ukiut siuliini tusartarpagut. Naatsiiallu nunatsinneersut tunisaanerulernissaanik Naalakkersuisup Kalistat Lundip oqariartuuteqarnera pisiniarfiit Brugsenip aamma Pilersuisup taperserpaat. Det kunne vi godt gå hen og lave en Ussassaarutigalugu suliniuteqarfigisinnaalluarparput. Nioqqutissalli suulluunniit iluanaaruteqanngitsumik nioqqutiginngisaannarlugit Brugsenip pisortaata erseqqissaatigaa. Naatsiiat nunatsinneersut pitsaassutsimigut naammaginarluinnartuusut Pilersuisumi pisortaq naliliivoq. Der er selvfølgelig stadigvæk en lille bitte smule udfordringer, særligt med de første. Suli unammilligassaqalaarpoq pingaartumik inerititani siullerni. Qalipaat saalaarput. Kisianni nalinginnaasumik naatsiiat nunatsinneersut mamarluinnarput. Nunatsinnimi pisiniarfiit ilaanni naatsiianik amigaateqaraluartut naatsiiat nunatsinneersut tonserpassuit ukiut tamaasa igiinnarneqartarput. Tamannalu Inatsisartuni ilaasortap Marianne Paviasenip kiisalu Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep upernaaq isornartorsiorpaat. Imminullu pilersornermut naalakkersuisoq Kalistat Lund tuniniaasartunut niuertarfiillu sinniisaanut Narsami naatsiiat pillugit marsimi sammisaqartitsivoq. Naatsiianik nunatsinneersunik tuniniaaneq iluatsilluassappat attuumassuteqartut tamarmik naatsitsisuniit tuniniaasunut pilersuisoq ilanngullugu pilliuteqarlutik akikilliliisariaqartut Pilersuisup pisortaa isumaqarpoq. Kartoffelproduktionen i Grønland skal være bæredygtig. Piffissaq ungasissoq isigalugu imminut akilersinnaassappat attuumassuteqartut ilaata ataasiinnaalluunniit niuernermi aningaasanik annaasaqarnissaa attanneqarsinnaanngilaq. Pisisartullu naatsiiarseqqikkusulernissaat anguniarlugu tamaviaarussiniarluni Pilersuisup pisortaata oqaatigaa. Brugseni aamma taamaaliorniarpoq. Qanittumilu Kalistat Lund oqaloqatigisimallugu Brugsenip pisortaa oqarpoq. Vi er villige til at gøre en stor indsats. Kalaallit Naatsiiaat nittarsaalluarniarlugit suliniuteqarniarpugut. Naatsiiat nunatsinneersut 2022-mi aggustimiit septembari ilanngullugu 72 tonsit Neqi A/S-imut tunineqarput. Taakkunannga 12 tonsit Neqi A/S-imiit pisiniarfinnut allanullu tunineqarlutik. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi nutaarsiassat saqqummiussinnaasagut siulliit. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi aqqutigalugu atuarsinnaagassigit. Aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.